200-е яхӑн ҫамрӑк ҫак канмалли кунсенче наци вулавӑшӗнче пуҫтарӑнчӗ. Тӑван чӗлхе кунӗ умӗн кунта чӑваш ҫамрӑкӗсен регионсем шайӗнчи пӗрремӗш форумӗ иртрӗ. Чӑвашлӑхпа кӑсӑкланакан тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшакан хастарсем ҫавра сӗтелсемпе ӑсталӑх класӗсенче хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки каласа кӑтартрӗҫ, ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхӗсене те уҫса пачӗҫ. Хаҫат, радио, телевидени ӗҫченӗсем, спортсменсемпе ҫул ҫӳревҫӗсем, композиторсем, эстрада юрӑҫисем, дизайнерсем, усламҫӑсем, интернет уҫлӑхне тӑван чӗлхепе калаҫтаракансем. Пӗр сӑмахпа каласан, чӑваш тӗнчинче палӑрнӑ хастар ҫамрӑксем. Вӗсем пурте кунсерен халӑх еткерлӗхне упраса ӑна малалла аталантарас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫалхи форумӑн ӗнтӗ тӗллевӗ вӑл пур чӑваш ҫамрӑкӗсене те мар, Чӑваш Республикинчи ҫамрӑксене пӗрлештересси ӗнтӗ, вӗсене пӗр-пӗринпе паллаштарасси, пӗр чӗлхе вӗсем тупчӑр пӗр-пӗринпе, тен, ҫӗнӗ шухӑшсем ҫуралаҫҫӗ те. 25 лапам ӗҫлет, ҫав лапам ертӳҫисем, йӗркелекенсем, вӗсем пурнӑҫра пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ ҫамрӑксем. Вӗсем ҫак ҫитӗнӳсене мӗнле тунӑ, мӗнле вӑрттӑнлӑхсем пур, ҫавна уҫса параҫҫӗ. Форумра шкулта вӗренекенсене те, чӑвашлӑх туйӑмлӗ 35 ҫулчченхи ҫамрӑксене те чылай курма май килчӗ. Вӗсем валли пурӗ 25 лапам ӗҫлерӗ, ыйтусем вара чылай пулчӗҫ. Журналиста мӗнле вӑл алӑк урати урлӑ каҫать, ун ҫине-ҫине ыйту ҫуралать. Кам, мӗскер, мӗн тума, хӑҫан? Чи кирлӗ тӑватӑ ыйту. Ку пӳлӗме пуҫтарӑннисем тележурналистикӑн вӑрттӑнлӑхӗсем пирки ытларах пӗлме пултарчӗҫ. Интервью илме епле хатӗрленмелле, телекамера умӗнче мӗнле тытмалла, сӑмах калама пуҫличчен сасса мӗнле уҫмалла. Чӑваш Ен наци телекуравӗнче тӑрӑшакан Мальвина Петрова корреспондент пӗтӗмпех ӑнлантарса пама тӑрӑшрӗ. Эпӗ хам журналист пулнӑран мана ҫак секци питӗ интереслӗ пек туйӑнчӗ. Чӑнах та Мальвинӑна итлеме питӗ интереслӗ, ыйтусем те ҫуралаҫҫӗ. Эпӗ Куславкка районӗнчен килнӗ. Ҫак форум ҫинчен эпӗ интернетра кӑрлач уйӑхӗнче пӗлтӗм. Манӑн ҫак форум ҫинчен пӗлсенех питӗ ҫӗнӗ ыйтусем ҫуралчӗҫ. Эпӗ вара Ҫамрӑксен хаҫачӗн редакторӗ патне ҫыру ҫырса ятӑм. Чӑваш эрешӗллӗ ҫи-пуҫ ҫӗлекенсем те, капӑрлӑх ӑсталакансем те хӑйсен ӗҫӗпе паллаштарчӗҫ. Кӗнекепе туслисене, вулама кӑмӑллакансене хӑй тавра Варкӑш литература клубӗн ертӳҫи Ольга Тимофеева пуҫтарчӗ. Варкӑш литература клубӗ пирӗн 2017-мӗш ҫулхи юпа уйӑхӗн 26-мӗшӗнче йӗркеленчӗ. Ун чухне унӑн ячӗ те ҫукчӗ-ха, пуласлӑхӗ те паллӑ марччӗ, тымар ярайӗ-ши, тен, икӗ тӗлпулупах пӑчланса ларӗ. Ҫӳрекенсем пулчӗҫ, кӑсӑкланакансем пур, ҫавӑнпа та эпир тӗрӗс ҫулпах пыратпӑр тесе шутлатӑп. Варкӑш литература клубӗн ларӑвӗсем уйӑхра пӗрре иртеҫҫӗ. Унта ҫӳрекенсен йышӗ тӗрлӗрен, хӑш чухне пилӗк-ултӑ ҫын килет, тепӗр чухне вара ларма-тӑма вырӑн та ҫук. Хамӑр тӑрӑхран ҫеҫ мар, юнашар регионсенчи ҫамрӑксем те форума килсе ҫитрӗҫ. Акӑ, тӗслӗхрен, Тутарстанри чӑваш ҫамрӑкӗсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Артем Носков харпӑр эффективлӑхӗ пирки вӑйӑ урлӑ ӑнлантарса пачӗ. Эпир хамӑрӑн хастарсемпе пуҫтарӑнса 15 ҫын килтӗмӗр Шупашкара. Пурте уйӑх каяллах кӗтетпӗр, ӗнтӗ тахҫанах кӗтетпӗр. Илтнӗ форум пуласси пирки хатӗрленетпӗр пурте. Пирӗн юхӑм чӑваш пӗрремӗш хутчен хам чӑваш пулнине манас мар тесе кирлӗ. Чӑвашсем ют хулана инҫе ҫӗре куҫса кайсассӑн тӗпех вырӑсла калаҫаҫҫӗ. А кунта чӑвашсене кураҫҫӗ те вӗсен чӗрисем ҫемҫелеҫҫӗ, вӗсем вара ҫапла пирӗн пата килеҫҫӗ те чӑвашла калаҫатпӑр. Ҫавӑн пек пӗр-пӗринпе калаҫса эпир чӑвашлӑха манма памастпӑр. Ҫаплах шкул ачисемпе ӗҫлетпӗр. Тутарстан чӑвашӗсем те хамӑр тӑрӑхри чӑваш чунлӗ хӗрупраҫсемпе каччӑсем те ҫитес ҫул та пӗрле пуҫтарӑнма калаҫса татӑлчӗҫ. Килӗштерсе ӗҫлесен ҫеҫ ӑнӑҫу пуласса палӑртрӗҫ вӗсем. Усӑллӑ вӗренӳ ҫеҫ мар, кану программи те аван пулчӗ форумра. Сцена ӑстисемпе пӗрле ҫӗнӗ юрӑ-кӗвве итлесе савӑннипе пӗрлех вӗсене шӑрантарма та вӗренчӗҫ ҫамрӑксем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Иритков.